se serre pas la main parce qu'on s'est déjà vu. Non, j'ai déjà vu, ce serait vraiment ridicule. Non, mais je pense que tu as une mémoire fantastique pour les chansons d'avant, en fait. Toutes les chansons, excepté les miennes. Hein. Oui, bah c'est la même chose pour moi. Même les C'est tiennes. vrai que c'est les miennes. Moi, je connais les tiennes. Toi, tu connais les miennes peut-être, j'en sais rien. Mais en fait, le truc, c'est qu'on a une sorte de mémoire. On ne connaît pas exactement les mêmes entièrement. Entièrement non, mais de temps en temps, je te rappelle un mot, tu m'en rappelles un autre. Voilà, c'est ça. Alors, ce qu'on devrait faire, c'est qu'on devrait se chanter ensemble quelques chansons qu'on aime bien, qui sont bien écrites. Parce qu'on les aime surtout parce qu'elles sont bien écrites. Il y en a qui étaient pas mal écrites. Bien écrites. Puis alors, il y avait surtout une chose, c'est que ça nous rappelle une époque où on avait moins de cheveux de couleurs différentes. Moins de pâquerettes de cimetière. Ça s'appelait avant des pâquerettes de cimetière. Ça tout se perd, tu vois. Avant, on appelait les cheveux blancs sur les tempes des pâquerettes de cimetière. C'était joli. Ah oui. Maintenant, ils l'ont laissé tomber, oui. Alors voyons, par exemple, il y avait les chansons... on dit maintenant que les chansons sont un petit peu risquées sur le bord, mais je trouve qu'il y en avait aussi à l'époque. Oui. Si on pense il y en a qui étaient même franchement paillards. Oui. Si on prend des chansons que chantait... Une chanson que chantait Lynn Clevers, je ne me souviens pas qui l'avait écrite, d'ailleurs, Les Mandarines. Qui a écrit ça, tu te souviens? Ah, ça, je me souviens pas. C'est quelle année? C'est dans les années... Oh, ça doit dater de 34, 35. 35, 36 peut-être. Ben, je te laisse jouer. On va se rappeler les paroles un peu. Espagnol était très prisé. Oui. Avec des gestes de gamine, elle vendait des mandarines. Et dans les rues de Buenos Aires, de sa voix claire, où les offrait en sa corbeille, on choisissait. Et à l'oreille, elle vous disait: mes mandarines, elles vous plairont beaucoup, car elles ont la peau fine et joli pépin pour vous. Prenez mes mandarines et dites-moi où placer, à moins que ça vous chagrine, j'irai vous les éplucher. C'est à peine déguisé, hein, comme... À peine, oui. S'il y avait d'autres encore, il y avait... C'est presque un peu choquant. De la même époque, il y avait une chanson, moi je sais pas, je l'ai entendue, je crois, par l'orchestre Vessal et son chanteur. Je me souviens plus quel était le nom du chanteur. Vessal. Oui, c'était Jean Vessal. Vessal, c'est l'auteur de Sombrero Démenti. Non, attends. Ça, alors il y avait Roger Vess. Non, ça c'est... Ah, peut-être Roger Vess, c'est une chanson. Les paroles, en tout cas, sont de Georgius. Tous les bœufs. Tous les bœufs, oui. Oui, enfin, il y avait beaucoup d'orchestres qui le jouaient. Entre autres, moi je me souviens pas de... Les accordonistes, Alexander, tous ces mecs-là jouaient ça. Là. Je me souviens pas de l'interprétation de Georgius, je me souviens de l'interprétation... Ah, c'est de lui, ça, c'est certain. De Jean Vess ou de Vessal. C'était la même époque que Sombrero Démenti. À peu près. Et ça s'appelait Tous les bœufs, oui, Tous les bœufs. Tu te souviens aussi de ça? Ah oui, attends. Tous les bœufs. Comment ça commence? C'est au pied d'une grande montagne, oui, c'est en Espagne. C'était ça. C'est le refrain dont je me souviens, toi aussi. Que les bœufs n'ont pas de goût. On en avait beaucoup, enfin, etc. Et ça faisait... Tous les bœufs, tous les bœufs, tous les bœufs, tous les bœufs, tous les bœufs aimaient la vache. Mais la vache, à la vache, elle n'en aimait aucun d'eux. Quand les bœufs, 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 une jolie vache, ça mourache, ça n'est pas très dangereux. Elle aimait un taureau qu'elle avait vu à Bilbao. Au marché, aux bestiaux, qu'il était bon, qu'il était gros, c'était un beau taureau costaud. Il avait un anneau, un bel anneau, dans les naseaux. Il n'y avait pas de théâtre de la culture à l'époque. Il était beau, qu'il était gros, c'était un beau taureau costaud. Elle en rêvait, la vache, n'était du taureau. Non, du taureau, pas de son. Ah, le veau. Le veau, ça venait dans le troisième couplet, je crois. Ils avaient eu un veau, ils s'étaient mariés, parce que tous les bœufs étaient pas contents, ils mariés le taureau, ils avaient eu un veau. Oh, c'était bien gentil. C'est pas méchant, quoi. Qu'est-ce qu'il y avait aussi? Il y avait... Ah, il y a une chanson que tu aimes bien, je sais. C'est Mimile. Ah, Mimile, oui, moi surtout la fin. Oui, ah oui, la fin est démente. Il faut qu'on passe du début à la fin, parce qu'elle est démente. Elle représente une époque fantastique. Une casquette sur l'œil, marchant avec orgueil, en bombant le thorax. C'est le dénommé Mimile, bien plus bouillant qu'Achille et bien plus beau qu'Ajax.
C'est pourquoi tout lui est lu dans toutes les rues du 20e arrondissement. Mais sous ces airs de terreur se cache un bon petit cœur plein de jolis sentiments. C'est un gars de Ménilmontant, un vrai petit parigot, un Gavroche, un Titi, un marrant, Mimile, il est toujours content. Puisqu'il est complaisant, avez-vous besoin de lui? Appelez-le simplement en faisant Mimile. Mimile répond présent. On peut dire que c'est lui la coqueluche de toutes les petites femmes de Ménilmuche. Une à une en ses bras, elle trébuche. Il ne leur fait jamais des vœux de fidélité. Oui, mais le gars de Ménilmontant est un coq ardent que les poules disent en le quittant. Mimi, mais toujours dans le mime. Ça me choque un peu. Oh. Mimi, il est très patent. Dans le troisième couplet, c'était pas non, comme ça, quand le même. troisième couplet, c'était en 39. Chevalier l'avait fait ajouter Ah oui, parce qu'il y le avait une autre troisième version avant. couplet, on peut Il était pas. très patriote. C'est un de mes couplets préférés, moi. Oui, oui, il me fait marrer beaucoup aussi, oui. C'est vraiment un des trucs, c'est un... Si Mimile vous êtes sympa, surtout le cherchez pas, il a quitté le quartier. Son départ s'est fait sans bruit, on avait besoin de lui dans un autre métier. Alors quittant sa gapette, ses chemises en satinette, couleur de ratloukoum, il regagna le premier jour, mais en blaguant toujours, je m'en vais au badaboum. Ménilmontant, un vrai petit parigot, un Gavroche, un Titi, un marrant, Mimi, et le front maintenant. C'était beau quand même. Il a le moral, et comment faut-il un volontaire qui donc se présente immédiatement? Mimi, c'est la du régiment. Il a déjà gagné la croisière, il attend la médaille militaire. Il sera bientôt sous ordre, il l'espère. Il peut tout obtenir, Gamelin n'a qu'à bien se tenir. Petit gars de Ménilmontant, et Nana comme en France à présent. Nanana, il y en a tant, Mimi, on a comme ça des mines chez tous nos combattants. C'est un chef-d'œuvre. Ah oui, moi c'était merveilleusement écrit, Ah ça oui. nous fait rire J'ai maintenant. failli m'engager, moi, quand j'ai entendu ça. Il y a des chansons d'amour qui étaient bien faites aussi. Je t'aime. Il y a une tas de chansons d'amour qui m'ont terriblement influencé. Il y avait Je t'aime, je t'aime, je t'aime. C'est ça? Tu te souviens de ça? Je t'aime, c'est tout. Ce mot qui nous rassemble me semble si doux. J'ignore les phrases qu'on dit, le chant que le poète répète me fuit. Je reste sans geste, sans voix, je ne poursuis sans trêve qu'un rêve, c'est toi, oui, c'est toi. Dans tes bras, je suis un joujou, et toujours et quand même, je t'aime, c'est tout. Au lieu de poursuivre un doux songe, pourquoi soupçonner toujours des mensonges? Crois-moi, le doute, les doutes, l'amour, goûtons à la joie pure qui dure toujours et toujours. Viens vite, petite, chez nous, et songe que je t'aime, c'est tout. T'es jolie. Oui, mais on peut pas passer à côté de cette époque on peut pas frôler cette époque nous sans évoquer certaines chansons de Trenet qui ont été des chansons très très importantes. Oui, je crois qu'on les sait vraiment toutes. Moi, oui, je pêcherai un petit peu par l'accompagnement, mais pour enfin, le texte... mais si de temps en temps il y a un mot qui m'échappe, je connais toutes les chansons de Trenet, c'est aussi, normal. bien sûr, D'abord, c'était à l'époque on n'était pas des fans, mais on était c'était la même chose. ça on était des s'appelait admirateurs. pas des fans comme ça. Mais c'était la même chose. On courait voir Trenet, on écoutait les Trenet, on achetait les disques de Trenet.
C'est difficile de dire un titre. Lequel? Il y en a tellement. Les premiers qui ont attiré l'attention, c'est les trucs avec Johnny, c'est vous qui passez sans boire, puis tout est au duc immédiatement après. Puis il y a de la joie après. Ah oui, ça c'est après sur les Johnny, évidemment. Il y a de la joie, il y a de la joie. Puis tout d'un coup, Fleur Bleue, je chante, boum. oui. Oui, tiens, boum, c'est vrai. Boum, boum. La pendule fait tic-tac, tic-tic. Les oiseaux du lac pic-pac, pic-pic. Glou, glou, glou font tous les dindons. Et la jolie cloche ding-dang dans mes boum, quand notre cœur fait boum. Tout avec lui dit boum, c'est l'amour qui s'éveille. Boum, l'astre du jour dit boum, et le rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Tout a changé depuis hier et la rue a des yeux qui regardent aux fenêtres. Il y a du lilas et il y a des mains tendues sur la mer, le soleil va paraître. L'astre du jour fait boum, tout avec lui dit boum, quand notre cœur fait boum boum boum. Le vent dans les bois fait boum boum, la bicheuse au bois fait mer, la vaisselle cassée flic-flic-flac, et les pieds mouillés font flic-flic-flac, mais boum boum quand notre cœur fait tout avec lui dit boum, l'oiseau dit boum, c'est l'orage. Il chante et l'envie, la vie bloom, et le bon Dieu dit boum boum dans son fauteuil de nuage. Car mon amour est plus vif que l'éclair, plus léger qu'un oiseau, qu'une abeille. Et si les bouquets se mettent en colère, il entraîne avec lui des mers. Le monde entier tout avec lui dit boum, dans notre cœur fait boum boum boum. On entend que boum boum, ça fait toujours boum boum boum. Les gens qui voient de travers pensent que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur, que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Se voit déjà doucement, elle pousse en lui fumant dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des façons honnêtes. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand la Sainte Famille machin croise sur son chemin de ses malappris, elle leur décoche hardiment des propos venus. N'empêche que toute la famille, le père, la mère, la fille, le fils, le Saint-Esprit, voudrait bien de temps en temps pouvoir se conduire comme eux. Oui, comme les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des façons honnêtes. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand les mois auront passé, quand seront apaisés leurs braises flambants, quand leur ciel se couvrira de gros nuages, ils s'apercevront émus que c'est au hasard des rues, sur un de ces fameux bancs, qu'ils ont vécu le meilleur morceau de leur amour. Leur amour, les amours qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant
foutant par un du regard oblique des passants Des honnêtes, passants honnêtes, des amoureux qui se décotent sur les amoureux bancs publics, sur bancs les bancs bancs publics. publics, en disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques.